أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا محمد، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tiganden dangiyen palle. A ken be a baane a ga ni tige kamanen ŋa, a ga da tiganden dunka ganka xo haqiqatan. O da tiga, o da mama, o da baraka saxundi. O seede a danŋa nanti a baane ya ni bati kamanen ŋa, a bati kamana xo ŋa ni tonŋu. An ga na batu, a batiye ke ga ɲaana an danŋa xeeriya, a do wuliliŋintaxu ye, duna birantaxu ke yimme fina. Bire ŋa na ɲeme toye, o ga daga laxaray. A ga ɲaana an danŋa ni wuliliŋintaxu, a do aljanna roye sababu. Allah baane ya ni, an ga na batu, a batunde ke ga ɲaana an danŋa keya. An ga na ken ŋalla batiyen toxonun ŋa, an ga katu fofo a batta, Allah ga fe. O ga da ku be ni ko i ga kitene ti Allah batten ŋa, i nta kitene fo tana su batunden da. Ken bire yo xa n goliɲa xafu, an tampi xafu. Allah a baane ya ni kamanen ŋa, an ga na kuta, a kuteye ke, a ga ɲaana an danŋa roxoye ya, karma jigaxu, lixiye ya, bireyen ŋa. Bireyen dangiyen palle, o ga na giri duna, o ga daga laxaray. Sere su an ga kara Allan kuteye ɲa kamma. An ga ma ɲa Allah batta, an ke ŋa Allan kuteye, a yi ɲaana an danŋa roxoye laxara. A do yaguye, a do hayibe, a do karama jigaxu, a do jahannaba royen ŋa. O Allah ɲaagana, Allah ga na jahannaba toxo da kumpay. Allah ga nta aljanna toxo da ŋa kumpay. Yalo Allah ga no dema, o ra ga sikki aljanna ngollun kamma, kallengo wutu bakki, o ga rono aljanna. O da ke ɲaaga Allah ya tatunkaxu, a da dorontaxu nda kallankaxu. Ken palle o na seede xeyfaru lagaren xa danŋa ti, a ya ni xeyfaru lagare. Allah ga da a wajabindo xamma nan to nan tonŋundi tey. O na Allah batu, Allah faren killen kamma. An ga na batiyen dabari moxo moxo, a ga gabo moxo moxo, an ga da bogutandi kille ya, a do faren killen ga da me soxi, an ken batiyen ta fo sironan ŋa. Bana ay xo ken ŋureni ya, fareni ku haju mo ɲoma xa kati xayyen ŋa. I xayye ke katto e nafantey. Allah ɲi waseni xayini. A na sere su wara, an na batu moxo be, an ga mulla an na batey. A wurene ke ya. Ken bire xorona ɲa farin cunna ɲa battano ya. Ke ya ni fube ga muroya. Le xiyaman kota o na kato jikkellono nanti o ye sikki kafini farin jaman ŋa. O no jikkello daqqube ga o kitana. Sige ke do korosinde ke xote. Fayinta xare ke be Allah ga da kini faren ŋa. Ma wo ɲaana gilli a minnano ŋa, Allah ga na a taqe o ya. Ken palle Allah da ɲoŋo da ŋa xadi o ri. O di duɲi Allah ke kano xo ŋa. Ken palle o ga da salli fanan calli. Wa Allah ɲaagana Allah ga na salli fana ke a rago da ŋa, a do farla su Allah ga do o ɲamari nan to o nan cigitey, o ga na sigitey sigi moxon po timmante. O sikken palle tey Allah ga ni gollun lagandana do gollun tugandana, Allah ga no o tugo gollun ŋa. Allah na la xasare ke be a ga ke farla falle, Allah ga no o tebe nda xay, a do kiyen parla nin kutuncuya. Allah ga no bito nga bondi dunaya, Allah na bito ku kuro dangani. Batiyen bane a do fofo Allah ga mulla ga dungete, o ga na ri tukunya o kotondo o wurun ŋa. O yille katameya, kudo o ga da gollen toxo nuxu be daru, o su da wori. O da sora ke be o ga ɲa kamma ku bito o da timmandi. Ta Allah demande, aya gani Suratul Qasas. Lenki sora kurumba no o maxa. O da xaga a walla dome, o ga joppana dome. O ga na joppa, o na Allah ɲaga a no jofa a timmanda den xaye. Bane, bane falle ga fe. Sora ke a ga tuyi ti toxo be ya, Qur'ana 114 noxo ŋa. Aya ni Suratul Ankabut. Suratul Ankabut, sura, Arabin xanne ɲa ni xo suratu ke nanti, soran ke, sora ɲa ni. Al Ankabut, bette ya ni, fo mume ya ni, o ra ga kappa fuɲu ŋa, o ga xilli Samiran Jala. Aha. Samiran Jala, n ga ma tromper de, soninko xa na xilli ke ɲa de, Al Ankabut. Samiran Jala ya ni. Naam, Samiran Jala, sora ke a dambi katta aya yi. Do, aya gari Qur'an, ke sora noxo ŋa. Munu battanu ga da, i munu ni kube ni botu. I ga bisi, i ga di jikkelli nanti, i wo sikki do mantoran naxa ŋa. Allah da i munu ni misali xo Samiran Jala ɲa. I ga da bisiye xa be dabari i kun mununiya. Mununi kugu lampu lampuye be, i da ken xa misali xo Samiran Jala a gese moxo. Fo lamane ga na ware ay tan, a na jara ke boxu. Nafantey, xoteyentey, ke laga tini ke na tangande dabari, sere be ga na ɲa noxo. Ken bire a da munu battano ku i munu ni misali Samiran Jala ŋa, i ga da bisiye be dabari, i ga gollu be dabari, i ga di jikkello ti kungollo nanti sikkiro xotani naxa. A di i kungollu nafan bala xo ŋa ti, a da misali Samiran Jala ŋese ɲa. Ken ɲa sigi ke bana ken ŋa yelli sora ke noxo ŋa, ken ɲa na a ga ɲa ŋa da ŋa toxoya, i ga tini Suratul Ankabut. Xo ga tu moxo be, sora su ga a joppe ndo a ɲamaye ŋa yen naxa. Aw yani sora ke ga di kafume. O ga ɲi sora ke be, o ga dugu tay. O ti a aye ɲirga yen na, 80 aye a do ayu segi. O ga mumungu. Xa ga na ɲi xa simme ŋa kamma. 80 aye a do ayu segi. O giri kuɲa wori ken cora noxo ŋa, Suratul Qasas. Ke sora xa o ga joppana, o na aya fana ɲa joppana. Na daga wara ma aya be sora ŋa ɲemene toya. A do ayu be gi do mena xan, a ayun cu kafumanto. 60 aya yani, a do ayu kabi. O ga da ayu ɲirga ŋa ken ko, o da sefe ko, nanti sora su ga Qur'an noxo, an na yan xaye ɲillandini katta dingiro filli du banun be ya. Kun dingiro filli, Makka yani, a do Madina. Yanxayen joppe ti faren ŋa, a bire ŋa ti Makka yi. Bana Allah da xay fareya, a ga Makka, a ɲano ŋa na sino 13 birano ŋa. Allah ri a ɲamari yelli kattey, nanta nan girindindi katta Madina. Xa ken ɲi ma girindinde ke kane, sahabani ni ga telle fonne fonne bana bana girindinde ŋa, nan jambandi faren kane katta Madina. Ma faren ɲimme, Allah ɲamari ŋa ri kattey tana Makka wari falle, a nan girindi an daga jofe Madina. Ken bire Allah faren ŋa a ɲi wurun ŋa ga kuyini i ke de i di, i wuyi lagaren ŋa i de duɲi i ga debe ya yittu, tamarundo jini ɲa ga donon ŋa, ke ɲa ga ni Madina. Soxo ɲi ɲan donon ŋa, jardin ɲan no ŋa, tamarin goru ɲan no. Idan a ɲi faren ŋa ken ŋalla do wuron ŋa ga kuyini aya. Ma Allah ga rini a kuyen dun kara na ya xen bagandi dan. Idan ken bire soro ku be ga Qur'ana noxon ŋa, 114, i taxandini ku so dingiro filli a naxan, ku debu filli. Ke sora be go maxa, o duguta falle a ayu ŋa kentunu, kun ŋa ayu, i ya gani sora ke ayu ŋa, i yan xa faren ŋa na toxoti a ga minna. I yan xa faren ŋa, a ga ɲi birene Makka, Makkan kiye ke yani, Makkan ga xati ke. Ke sora yan xa faren kamma ya ga dono ɲa. I ga da fu be ko lali mini ŋa i ti ke aya ni gilli sora lagaru be ni. Yogo ni ɲa sora lagare. Yogo ni xata ni gilli sora lagaru be ni. I ga yan xa faren kamma ya Makka yi. Ke bire keta a girindi nden tinto ye ŋa xati ɲa. A ga katta ga Makka walla, a ga tele Madina, ken bire ke sora yanqa. Bon, lalimini ɲogo i da a sora ke ayi nin cu, i ti su na Makka ŋayu ɲa. I yogoni xa daga i ti Madina ŋayu ɲa ni. I yogoni xa daga i ti Madina do Makka sora ɲa ni. A yogo yanqa Makka, a yogo yanqa Madina. Idan ken bire, tuwano ku kumpo gabe ga kebe kamma, o digan pana ke yani. Xo ga xaranŋe ɲa yi, la budda fofo tuwano ŋa da ko, o haqqile ŋa na katu simme wutu i xamma, o na mi simmandi diya, bana tuwaxu muriye ɲa ni. O ga na kuru baka fo, a ta, o ku ku ŋa ɲi xaranŋo ri muta i ti Makka anda. A na i sefetene no. Yo ken bire, sefetene ga na i no, o ga na ko, o na yille kata kebe jitante ŋen. Ken bire ken na ɲa fo ya go su demana go jidini, go kafu Makka tuwaxu ŋa. Ken bire o na ti tuwanun po gabe da ɲa Makkan cora ɲa yi. O ga na ti keta Makkan cora ɲa ni, ŋa simmana. Makkan coro ŋa i ga rawangene, i ga wurunu xolle be noxo ŋa gilli manini, o da fo gabe ko xada ŋa bakka ku ŋa. Tawhidin xibaru. Katta farle ni ŋa farlene, komun xamma. Alla da faren xayi, na ɲamari nan tana komo ku xiri katta Alla bana lemma xu ŋa ti fini be a bane ganiyetiya. Tawhidi ke nonuncu. O ti ken na manneya, katta Alla ga ri nan to o nan calli. Salle ke ken parla xulli Makka de. Xa ken palle farle su ga farle. Sume ɲa ga ni, jakka ɲa ga ni, hijju ɲa ga ni. Ku su ri faren giri falle Makka ga jofe Madina. Sallen bane a na farla xungari, muslimun ga Makka. Xa katta har sallen ga ɲaana fo farlante muslimun kamma. I ɲi i ga xirini katta tawhidi ɲa, tongundi, a do tefunde, a fo sahante. Na ke ŋutu Alla danŋa ti fini beni, a bane a fini gani, a bane a xere xerente fini gani. O ti ken ni ya, ku do soro ku keta, i na préparer. I na batterie, i na chargement de batterie iman. I na Alla valeur ntu, i na tu nanti sembente ɲani, an ga na wasa batta, an ga na kutana loxono. I na tu nanti hinnana ɲani, nema ɲa gaben kamanni. An ga na botu, an nan jikkele nanta, a ni nema ɲanganda. Ay, Alla da komo ku préparer, ni xotondiya, ni moxo ŋomundi katta i ga ri ni ɲamari nanti nan cigiti ke golle do, ke golle do, ke golle. Hari an ga na salle ke yimme fayi, a be gari farla kutu ku kane, sera safon palle, a xa na sere ke moxo ŋomunde ɲa demene. Bana salle, a na seren nde yamana nan, an cabarindiya. Sabari ye ke be a ga muri mumini maxa, musulmen maxa, fi xoto be ni ga ri nan gittingana, an nan ɲa katta gittingana, an ga maxa kuti sabarin tawo. Salle ɲa kinke Alla yi mere ko nanti wasta'inu bis sabri was sala. Xa da dudu e matu muɲi, a do sabari, a do salle. Bana salle ke, sababu xore yani. An ga na sigite i ti moxo be, Alla ga da farla xamma, a ga nde ma nan ga ɲana sara xote. Foranterine, a ga joginan xamma, a ga ɲuxutana, a ga ngirindi nan batten. Idan kemin cu, a na do muslimo ku moxo ŋomunde ɲa, ke sora kundu, mani ni ku be ni o gari ko do Makkan coron batte, ke sora xana ke ɲa yi. Alxiyaman nca ke be nakkarano ŋa da nakkari. Ay gilli Makka kafir ni ku, munu battano ku, i di alxiyaman ca nakkari. Idan farin ga bire debe be, kun debe ta xanu ŋa ma tongondi ti laxara kotan. Alla rini katta komo ko yeti ke ŋa na, i xiri katta tongondi ŋa ti alxiyaman kota. O ga na bire o bire o kalla. O ga na kara, o wundina. O ga na wundi, Alla no yillandini katta o bire be, o ga dangi to e dunaya. Sere su ga di duna dum bire ke dangindi alhala be. Ɲamari yu ku be ni ga dangi duna. An di dabari ba, n ke be fini ko, an ke be bakki ba. Ŋan bi ɲimu ŋa da qissani do xibaru be ni jofanda xay. Xatto ŋondi te ba, ma xati hayyata. Idan yille ɲana katta bire ke ya duna. Ga na ɲi wundiye ga maxa ɲa, a ga kallen palle. Tampanu na tampalla da xafu. Ke xay koy nanti wundiye ke wajibi bire tan na ɲa duna bire ke falle. Ke a dari mi nga ko nanti duna bire ke soronga ma ɲa i ga ma bano. Ku ya Alla ɲamariyen kamma i ye dabari. Kunta Alla ɲamariyen kamma. I ye daxala munu duna bire ke. Na woyi ŋi kitten. Ku ya Alla bata, Alla di kaba foye nanti na maxa dabari. I yonkin xay mule, i de toxono. Ali ɲamari nanti i nan cigiti golloya, i sigiti i di dabari. Ga na ɲi o bire ŋan kempe toy duna baneya. Ku be ni ga ma tongondi ti Alla, i ya na gaɲa, i ya gaɲe. I ya gaɲe. Parce que duna boyida. Alla farenti duna na muminin koso ɲa, prison ɲa ni, muminin kaso ɲa. An xa kota lini, an ga duɲi na noxo ŋa. An xa ga yiriwene. Ku be ni ga ɲi aljanna, duna ga ni ku ŋa aljanna. I xa na contraire ŋa, i xa na ɲa ko ken kota li xiye do koso noxo. Ga na ɲi kota ga maxa ɲa ga duna falle, gollu ŋa tugene. Golliɲaanun nta be xafu. Ken ɲa fay ke, Alla ga di duma xankutu ti Rahmanur Rahim. Neemo logonte ke, kome be ga Alla batta wo, an ga nta Alla batta wo, haqilantanŋen do haqilante, dabani fo mu, a su, sokkundo yittu, a su sunna fene ti ken neema ya, a ga ni duna neema ke. Ken ɲa ni Rahman. Ar-Rahim ke, a ya ni talanŋontaxun neema. Na xilli ken ɲa, talanŋontaxun neema ŋa, Alla ga da ken duran xere xere na muminin baane a da. Ku be ni ga tampi Alla da ŋa, i ga di yonkilliŋun toxono. A na seytaane gaja, mi ga seytaane nini, i na ɲaŋa Alla da ŋa komoye duna ya. I filiŋu ni toxo Alla da ŋa. Na Alla fo sugandinten cugandi, i yonkinin cugandinte fon kamma. Ken neema de, a ga komo be duku lahara, Alla da ken ɲa talanŋontaxu ya, ku do ku be ni ga tampi da ŋa, i na ken ɲaŋi xa da. Ke ya ni ga tini muminini neemandaana. Ke ya ni talanŋontaxun neema. Ken bire, ke sora na Makkan sora ɲa, mani ni be ni Makkan sora ŋa xiri, ke sora xiri ni katta ken ɲa. Ku do na daga keta do soran paseren batten ŋa, waxati moxon da ŋa ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Ke aaye be kundu wacce o ga ra xara. Allahu subhanahu wa ta'ala ga joppe ti fube ya ke sora. O su, o ta fana fatike, o ga ke joppe moxo me walla. O ne ke ya xilli, soro be ni ga joppe ne ti al-huruful muqatta'a. Hurufu tahajji. Al-huruful muqatta'a, i da i xiri ken ŋa do, hara ga na ɲa ɲaxen ŋa nti walla i kutu kutunto ŋa bakke me. I yogo ni an ŋi walla, soro yogo ni huruful muqatta'a ni ku, i yaxin ke ŋa kebe walla, i tukkanto ya de me, i kolanto. I bogumanten teme. Har ga na ɲa ken ɲa, woni xiri huruful muqatta'a. Yogo na ti n ke yaxente i kutunto de, i su kolante yan me, i yogo ni. Xa ke kundu i ma kole me, parce que alifu ke, ke do fonte kole me, ken ke ni bane, xa lam mim, kutu kanto yan me. Xa ken ke fini ken wona ti harfu kutunto. O de ke toxo ko i kamma ye do, yella ɲaxen ŋa nti wali kutunto, an ni xaren ŋa i kutunto ɲa. O ti alif lam mim. O di xara i kutunto. O do ko xa danŋa nanti Qur'ana sora gabe joppe ti ki joppe moxo me. A na yi harfu bano kufe. A fito xana anta a su go joppe ti alif lam mim. Baqara ken be Fatiha n palla a ya ga ri, an ga na girti kamo yan xana. Fatiha n palla lini Baqara a joppe ti ki ku harfu me. Alif lam mim. A do ke sumbani joppe moxo. Harfu sikki ya. Huruful muqatta. Mais xa soro tenni no, i xa ga joppe ti harfu kutunto ŋa na, i ku harfu fe xa abajada ke harfu ɲogo ani, kun xa. Arabu ku xannen ga kitar seti gelli bakka harfu be. Qur'ana ga yanqa Arabin xanne ɲa yi, kun harfu ayun ga gelli ya ya. Alla di soro ɲogoni joppa o danŋa ti kun. Soro ku yirega yengeni 20 do soro segi. 20 sora a do soro segi, Qur'ana soro no. I fana ɲani Baqara. I lagare ɲani Suratu Al-Qalam. Nun wal qalam. Nun, ken ke harfu bane. Xo Sad, a xa gana harfu bane. Qaf, a xa na harfu bane. Idan ken bire, o do ko xa danŋa nanti tuwanu nde me soxi ko harfu kamma. I soxiye ke ni ko harfu kamma do manne. Ko harfu yala fasere yi daba. Ma fasere nti da. I yogoni daga i ti fasere nti da. Yelle har fasere ga na ɲi ga ɲani dangani. Alla ma kun fasere tuwaxu kini kome. A ken ŋa labani, a yan di du sugandi, ti ku harfu kutunto manani ŋa. Bawo na kitabe su ga gira Alla ya. A di du sugandi ti foya ken kitabe noxon ŋa bane a ga tu. Qur'ana xa ni kitabe a ga gira Alla. A ga di du sugandi ti fube ya, a noxon ŋa bane a ga di du sugandi ta tuwaxun. هذه الحروف المقطعة. Ken bire, a do jarabi ti ya, o ga nta hari wuretu, i ga gili Qur'ana ɲa, o nan tonŋundi ti ya. Xo o ga kubeni wure tu moxo be. Bani yogo ye, a ken ti, i ken ti tonŋundi ti fofo, i ga nta wure tu. Mais a da n jarabi, tonŋundi ti hara n ga nta wure tu. A do kubeni an ga tonŋundi ti, an gi wure tu, i su gira Allah. Yogo ni ti, amana kene ke, jarabi ɲa, i na fay, kon tonŋundi ti ko, hara n ga nti wure tu, walla ay, kon ta tonŋundi ti. Ke jama yogo daga do ke. Kun coro ani an ga ɲini, soro be ni ga tafsir ni dabarini, ga kitabu ŋalla fini, ga tafsir ni dabarini. Tafsiru salafi salih. I na i dangini ya tan. I na a fasarun ntu ye ɲillandi kata Allah. I na ti Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah ya na tu a ga da fube ramuru ti ku harfu. I na dangi, i na ri kebe ga batta ayi ngini i na fasari. Kende kube ni ga ti o maxa du tampi di to fasare moronda. Naam. Iyan, i ku axiri minal mutashabihat. Bon. Yogoni xa daga ti ay. Allah kitabe ke ga da yanqandi katto, a da yanqandi katto nan to na ngolinya te. An xa katto golinya ti fonga kam moxo. On to do tonŋundi ye kete de, nan golinya ti fonga ngantutu. I ti yere labu dona, mane ni a murida. Kum mane ni murunde nga kete de. Soro be ni ga da kenko, i ri katta ku harfu kutunto ti gangabe. I fasaru nga bakka me wure ti harfu be ni soro nga joppeti. Alif, lam, mim. I da mane ni yogoni sabatindi ke danga nanti. Alifu ke, Allah na mulinan kore katta komo ku ya. Qur'ana ga gire Allah ya, ga jofe o ya, a ga boguti boguti kille be. Alifu ke joppadi ke, Allahu toxo ke alifu be ga ye, a kore na katta ke alifu ay. Sora su ga joppeti alif, lam, mim, a wure ne ya Allahu ay. Alamu ke i da baga i da toxo ke mo mangi, ma su wutu i da bane wutu a ga ken toxo représenter. Ke kitabe lagare be ga yanqa katta, a ga ni Qur'an, a ga yanqa katta ummato lagarum. A giri Allah ya. Alif. Lamu ke, Jibrilu toxo ke ga ɲameti lamu ke be. I ti ke ɲa ni lam. A ga giri Allah ya ke tawo, a yanqaye nga katta ɲiɲe nga bogoti ko kille nga Jibrilu a dali. Ke ɲa ni lam. Mimu ke, Jibrilu da ga giri Allah ya, a da ri katta ko. Haytu Muhammadu toxon joppeti mimu ya. Ita an ga na fay ku harfu sikki bane de Qur'ana giri kille nga giri nuxu be ma ga jofe no. A da ke ɲa joppa ti ku soro. Bon, soro be ni ga du tampini na liti mane ni yanda ke ko. Bon. I yogoni daga i ti harfe su gili ko harfu kutundo. A na jamoya représenter ni. Soro geri Qur'ana kane, ummatonu. I geri Qur'ana ummatonu liyen kane. I ga da bire be bira. Alhali ni be ni ga passe i ma xay bire noxo. Harfu ku, i na kun ummatonu a alhala représenter ni. I yogoni xa daga i ti Allah toxo xoro xore ke be. An ga na laxiri teya, a ga ɲumunu. Xa da toxo ke fuxundi komo. Ma ga na siro katta kome be, a ga dan dorantu inte. Kella wasen hara annabi, a wasen xay fare. Ga na kome sugandi. Xa, fullo nga tini inde Allah ɓutto. Allah toxo dinka ke, i na ti, ceerno kari ni jogi inde Allah o. Allah toxo dinka ke be, an ga na xirte, an ga na ɲaga, ay kati maxa. A na yi fo, ke nga, fo gabe sanqini, a ga koŋini, an ga na butante ni toŋuni. Xa ke nga na koŋi toronga, yogo i na soxu ke nga. I na me buturanga katta ken cere. Bani ti Allah toxo dinka ke, Allah toxo xore ke, a na maxa. Ken bire, ulama uni ɲogoni ti, ku harfu kutunto, on to toga regen Allah toxo ke moxo be de. Xa a na ku harfu kutunto wa noxo. Ma yogoni ga tini, Allah toxo xore ke, anta bakka Hayyul Qayyum. Bawo na ayu sikkiri Qur'an noxo nga, Allah ga kun kono ana, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum. I ti Allah toxo xore ke, a toxo dinka ke, a yani al hayyul qayyum. Yogoni xa ti, as-samad. As-samad, Allah toxo xore ke na ken. Tege fonin cu suga kamane ke be xere xere ti hajuni, samadu wure yani ke. Walla tege foncu noxo nga da, hatage ga katta ken tege fo, a ga fo murunu garoni i noxo. Allah kinga noxo, garabayen ta da, noxon ta da. Keni na koy nanti Allah hatage yenta maxa katta fo. Ulama uni ɲogoni samadu, fasarini ke fasareya. Tege fonin cuga kamane kebe xare xare ti hajuni. Ken ɲa ni maana samad. As-samadu al-musammat. Ken bire, i da fasar gabe ko kundanga xa, woti kusu an ga na fayi katiya haqiqatan an ta ɲini wureyanu ku, fasaru fati ku. I ti wala fayide di kun kitana, haro gana go Makka fasare kitana, wana fayide kita. A ga ni sora, i ga bara Qur'ana kebe, Makka kafir di ku. Allah a ri ti, a ri katiye ti moxoya, i ga wurunu baka Qur'ana ke terinkanne ŋa. A da moxo dabari soro ga joppene, i ga terinkene ke mugi moxo danga joppadi ke. I ken terinke kudi noxo, i ga bara kebe terinkanne ŋa, kati ga i torun tekke, ken xa na yanqi toru ko noxo. A batten na toxi yogoni, hara su ga fe. Ken ɲa na nga walla, harfu kutunto ku be ni ga soron joppadi ni ŋa. Wotini al-ghalib, a fo gabe. Wotini a fo gabe ya, an ga na joppeti harfu kutunto, an ga ni xara, an ga na duguteta, an na Qur'ana jakkinden do, a ma xankuto ɲini, harfu kutunton palle. On titini Qur'ana mumande, sora su tampille ke do soron cegi, i su ga joppe ti harfu kutunton ŋa, i falle ta Qur'ana ni, ayi, ken ɲa ni fu be jitante ŋa ni. Bawoni soro sikke Qur'ana soro noxo, i joppe tu harfu kutunton ŋa, Qur'ana xibare mari falle. Xo, suratu Maryam, harfu kutunto, harfu karagi ya na ga joppe ti ya. Xa, kun joppe ya falle. A ma joppe ti Qur'ana ma xankuto. A do, ke sora be go maxa lenki. An ga na fa, an ga na dugu alif lam mim. A ma joppe ti Qur'ana ma xankuto a falle. A ti, ahasiban nasu. A do ke sora ga na kara, o ga ri sora kebe, suratu Rum. A xa joppe ti harfu kutunto ɲi, idan ken bire, o tini al-ghalib. O do soro sikki kita, huruful muqatta'a ni ngi yimu ŋa, xa Qur'ana ma xankuto mari i falle. Xa ke ken be ga ngaba ke, ken cu ga fu be koyini, a ya ga ni, ke kitabe be xa ga da a girre xen nakari nan ta ma giri Allah ya. Saran dabare ɲa ni, xa ga ti Muhammadu ke be yalli katta xa i ti ke kitabe. Yimman binne ɲa ni. La ya'rifu al-kitabata wala al-qira'a. An ta xaranŋe tu, an ta safande tu. A ma ro xaralli ma xoy. Sere suranta tina, nan daga n ciginda xaran moxo. La. Kitabe gan ko ku be ni gari, a kane, Tawrata ndo Injili ndo. I ma xaranŋundi ya. Idan ken bire, ken tere na ɲa riya na i ti ke kitabe. A me gama do murini. A di yimman binnaxu. Xa ku ɲa na liti ken kitabe. Xa ya do kelliye nan tinta ken ŋa. Nu ɲaana Allah Qur'ana ke noxo ŋa ta gabe. A ga filla kappano ku, garandindano ku. Kafirni ku, a gi xilli nanti xaliti Qur'ana me. Yelli riye ŋa ta me, a ga na gabo xada ŋa, na fo burta bakke. Xa na ri ti soro 10, i ga ɲaana xo a moxo. Yelli ke ɲi me ga gabo xada. Xa na ri ti ayu 10. Ke ŋa na gabo xada, xa na ri ti sora. Ke ŋa na gabo xada, xa na ri ti aya. A ga ni xidi fete, xa na ri ti a xa ga xo Qur'ana, aya bane moxo. I ga na yiga Makka turinta, a ti xaranta rinte, ni sasa xaranta rinte, ma duna ga ngiri kota. Parce que sere a mari ti ke. Dan ken bire, i ti keni i korinta xuɲa. Sora su ga joppe ti huruful muqatta'a, na karanon korinta xun cabatindi xammaye, nanti xaranta rinte, xa ga Makka turinte, a wure fata yan xa xanne ay de, xa xanne ga fe. A yan xa xanne ay, xa xanne ɲaani, xa toxoni nga wuti baka harfu be, Qur'ana ayu wuti baka kun harfu. Ke yani, alif, lam, mim, i ku harfu tu. Sad, i tu. Qaf, i tu. Nun, i tu. Ha, mim, Yasin, Taha. Kusu soro ani ga joppe ti hurufu al-muqatta'a. Ken bire, alif, lam, mim, wona digamen defondi, kusu konŋen dangen pala, wona ti maneni be ga ku harfu da. Allah bane be ya ga da ke kitabe yanqandi. A ga da yanqandi ku harfu ga xanne be ya ga da yanqandi ken xanne. Wona ku maneni tuwaxu ɲillandini katta Allah bane. Wona tuma. Woni fasere ɲillandini katta Allah bane. Wona ti a bane ya na tu a ga fube mullati kuya. Wara ke famu? Ken palle keta. Ahasiban nasu. Allah ke tirindi ndebe a ga de jonkoyindi katta komonŋa. Yogoni ti annasu yere, umuman. Yogoni xatila. Kafir ni munu battano. Allah de ku ɲaxiri yere soro. Yogoni xatino. A ga ti sere, wona ti sere su ke toxo ga sahana ŋa ta Allah ya ŋa. Ahasiban nasu. A ke hamza ke istifhamu ɲa. Mais istifhamu be gani, tirinde be gani. An ga tu fu be ga tirindana lono tirinde, an ga ti fu be tu. An jikke ŋa i ngere kebe tirindi, a yi ta ken noxo. Yala Allah o, a ni tirindi n cakka, i nta tuwa ba, i ga tirinde dabarini, i ga nta kebe tu, i ga koni daba. O yi tu nanti tirinde ke ke mana mpiti ke. Idan ken bire Allah ga da tirinde be, tirinde yere kundu. A ga fu be remurun tay, kafirini ku, a do walla wona ti soroncu, i ga da kebe jigi, i ga nta xawa jikki Allah di bexu. Taqri'i ɲani a do inkari. A di i simme ye kebe, i ga da simma, Allah di fungo kenga. Ni jeligitey. A xo a ri to xo tirinde. Ahasibanna, xo yo, xo soron kunde simma ba. An yutraku. Ke, an ke, a do garo fi'lu kebe, fi ta'wil masdar. Ahasiban nasu tarkahum. Yala soron kundi tokkenga nonga, ire kenya simma ba, Allah na i toxono. Seede ndigamen na konŋi i ne inun kamma. Tonŋundiyen xa, a xa na konŋi, i na ti di tofi sondomun ŋa. Yali kunde simma ti limanankaxun konŋen baane. Allah na ke ɲa rageni de ta ni toxonon ŋa ken konŋen kamma. An yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A na ɲi an ga na ti musilime ɲaana ŋa, tonŋunda na ɲaana ŋa. Allah na ke lagande kundun ŋa, xo an ga da ko moxo be, a na ɲa man jarabi nan pa yella ŋa digame ke ko ti tonŋu ma gari. Yelli sere be ga na simma nanti limanankaxun na tafunde golle baane a ta. Musilimaxun nan cede tannenen baane a ta. Xa jarabi untano ŋa, Allah ga rini katta kundigamu konŋano, i be ga na ken timma, an da fo simma tonŋu fe. Ke ya na Allah ga ti, ahasiban nasu, yala soron kunde simma ba, i da manne simma, an yutraku, i tokke ŋa no ŋa na, i da ke ɲa simma, Allah ke ŋa do tagata, a do ɲamaro na tonŋundi, o na liti silamaxu. Ken baane baane ya ni, Allah ga xa dukute, xa ga na ken dabari, a na daga xa danŋa, xo xa ga da ko moxo be. A na ɲi Allah mari katta xayti jarabiyu. Xa kunde simma kundu ɲa, kundun pati. Xa ken timmaye fati simmaye tonŋu gani. Wa hum la yuftanun, a ga ni i nta rini katta xayti, i fi jarabiyu, a ga ni rokoto xoto. Musibo ni, kafir ni, i bakkundo, i toreni ŋa xa kamma. Xa kundi simma xa na ti mumini ɲaana xaytan, xa toxo xa foto mullo, xa nta tora kitane ti ken digame konŋe. Xa nta jarabi ti ken digame konŋe. La, la, la. Allah ti kundun be. An ga na ke digame, an ga na seda safon ko. An tonŋundi ti tonŋundi nta fini ŋa. Kulade, kulade, an na ra ɲimmen kamma. Like an Allah ga tingandina. A nan jarabiniya. Ken jarabi a yi gillanda ŋa ti, an xonnon kille. An do kubeni gadi me wali dinay, xa ga nta kille, kafir ni ku. Tonŋundano na dura taxu nanti, i tora liniya. Allah xa be gani, a rini katta xayti, i ɲamariyundi kabandun ŋa, i na xafa yelli ɲamari ko xa gi dabari xa ga ti xa tonŋundi. Xa ga ti silami ɲaana xay. A ga bakka toxoya, a ga rini ɲa golle. An ta ɲaana digame baane. Ga na ɲa ke ɲa, a na wo buru. Qalu amanna, o ku ko tonŋundi. Allah na o toxo ken baane da ta. A mari katto i ti xa da ke dabari xa da ke wa. La, la, la. A mari katto i ti kube no digante dina, o ga fete bakka me, i toron na jofa. O ga da ken tora ke ti to silamaxun do limanankaxun ɲa. Allah na fayi katto e sere be ken digame a ga da ko, a ga siga kamma do kebe ga da ko baane ya, a ga ma siga kamma. Allah da ke ya ko o danŋa aye ke fanan. A rini katto i ti faral ni ŋa, sallu, sumu, jakkani, hijjuni. An ga mumini ɲaana ŋa, an cikiti kuya. Ku xa dabari ndenŋa, ku be ni ga nta ken dabari, nta ŋa la kundu ŋa, mi gari katta ŋa ti roxon taxuni, kafir ni ku, munu batano. Nan ke ya ni wa hum la yuftanun. Ken bire Allah faga kunana, xa ga da ke simme be simma, xa giri bakka ken timme, tonŋu fiti. Nta xa toxono kundu ŋa, nanti ta limana, mumini ɲaani ŋa, silami ɲaani ŋa, man jarabi, nan jarabiniya. Xa ku ɲa fati sere fono be Allah ga di taga. A faga o yillandi di katta, ummoto fono be ni garo o kane. Allah ga da kun jarabi moxo be. A ga da kuto xoton ta xiya moxo be. Allah subhanahu wa ta'ala faga o yillandi katta ke ɲa. Xa katta ga rini o katto e ti ken digame. A kuna. A ti man, a ti, ولقد فتنا الذين من قبلهم. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Alla ti ku soro be ni kunga de simme ya ke be simma. Nanti limanankaxun konŋen baane regeni danŋa, ken ga wosene, i ga ɲaana ti ken digame konŋe muminini, a na ɲa Alla mari kati ti jarabi wa. Ken baane jarabi ka gilli ti xonno ɲa, walla Alla gi jarabi ti farle ni ɲa na taxi xamma, salle, sube, jakka, hijju, a do fo to ngani farla. Alla ti xa fayi katta ummotoni be ni gari xa kani. Kun gari, Alla di xa toxono kundu ɲa ba nanti ti mumini ɲane ba? La. Alla kone ti tunka xondi kallanka xonŋa nanti, wallahi, n kone ti n ke Alla yimme. Nanti, فتنا الذين من قبلهم. Soro ku be ni gari ku soro kani. Simmey bure kebe, kube, simmanu ngara kebe simma. Alla ti, n kone ti n tunka xonŋa, a di n doronta xo, a di n kallanka xo. Nde soro fitina, nde yemmu fitina, kun gari xa kun kani. A ya gani koni, annabi ɲimu be ni gari xa kun kiyen kani. Muminini be ni gari ga tonŋundi ti annabi ɲimu, a do xayfaru koy, xa kulliyen kani. O di jarabiya, ni ɲamari ti sikke ŋa ti silamaxu. Ken jarabiye be o ga di jarabiye, ndo ko xadanŋa nanti jarabiye ke, a yogo ra ɲaana ga gilli xadanŋa ti xa xonnon kille. Kene jarabiye ɲa. Alla ga da ummato fono be ni xay. Ga di bangandi, ga da annabi ɲu be ni wara, ni xay katti, xay faru. I ga sigi ti Allan xalle ke, i do kafiri be ni ga gamu. I kun ga jarabi ti jarabiye be. Ay gilli no xonŋo soro yogoni. I di fitina, kafirin di fitina. Na yangan xata xote ŋari xamma. Kudo ma ken ɲan sababu i ga yille na baka i dina, i ma yille baka i dina. I ri katta i yogoniya, na sinŋutu. Menuisier nga mange, bois, a ga karne ti sibe. Muslimo fonon xonno. I ri katta muslimo fono ko ti siɲa na a soxu i yimmen xamma. Na yogo kettu, kettu filli, na kara fillo. Kafirin da mu ke dabarin soro. Fitina ɲaana ke. An da ke kita do manne tin ngati n kaman nalla. Ku fitine. I yogoni ye i di maxen doloko. I di yaro yimbe nga mi ga tono na rondi ye doloke. Mumini fono ku de ke kita tora. I yogoni, i di fitina, xo farin ca habani ɲogoni, i ga da fitine be ni wori, kummati amanna bane mene. Kunda fitine ni ngari, xo fitine ku be na Alla ga di ko, i ga giri i da nga ti xonno. Xay Xabbab ibn al-Arat. Farin ca habay wani ke. A ga gili silami fono be ni ga tonŋundi. I kunŋa, i ma wori bane nanti tonŋundi yendo silamaxu nenen bane. An ga na ke ko, duda ta xu nanti, an ga jarabini de. Toro iri nan i ga saxan kamma. Xa an ni su muɲini a ti Alla. Yelle har ga na ɲi, an ga na kori muɲi, i dan cate ɲi me ga na tafi meya. An kare shahid. I kunde silamaxun pamu keya. Xabbab ibn al-Arat. Sere be ya a ga ɲi marene. A ga ri a ga silamaxu. I da yangan xatan cu newonen da damben cu. I da wara xamma kura a na ɲille baka tonŋundi ya nga ti Alla ya a do tonŋundi ya nga ti faren xay faraxu. A bara. I da manne dabari. I da ay menga i da yanqande na si. Nan daga taxundi kiyenga. Na dole ken baga falle. Nan daga mexen patani lo yimben noxo. Xo an ga na ɲi gumbuni mbi nanga, an biya de lone, an tagumance. An ga na da yan, an ɲi me a xiɲane tide nga bakay. Ma ti, non nari, non ga na moyi, non mpatten na bagay, a na ri toxo, cicatrice nga da, an tagumance. Hadama remme, ke man kita ti fofo, ti an cilamaxu. I na moxo lo yimbo ŋa, i ga dugundini. Ke ga na ro yimbe, a ga na dungu, i ni bagay. Ay me ke della xulle ke, i na saxa xam. Ke su do Alla. I ga da dolo ke bora, a fete duro ke, a gi, falle kirime ke. I na maxe ke soxundey, ma tide nga toxo bakke. A ri fare nga di senge nanti kuncoro, i ɲiya, i ga na maxe ke rey, maxe ke mulono ti i foton kateye ɲa. A xa kuncoro, i ma fogu xo moxo, kateyen toku ŋo. Mais xa hadu me an birante nga na ɲi, xawo i ɲani ji ɲanan pate. Fare ɲanan pate. Idan, ke ji do, mule do, xawo be ga fate ke. Maxe ke ga na dalla, a dumbe nga ɲi, a tokke yente bakkay, ma ga mulo. An ga tu ku jarabi. Ke jarabe di kite do manne do Alla diina ke batte. Ken bire serten ni be ni ga na ri kun palle, i kun ga na silaamaxu ŋari ken na woye kitte be. O i ga da simmananti kun ŋa i ga na ti amanna ta. A xenpanna ke ɲa yi. Fo tana nta no ŋa Alla ga o dukkute. Jarabe nta no ŋa, ŋa n xawa muɲi ti ke da. Alla ti la. Sere fono ko, o di xa kani annabi ɲimmu, a do mumini, فمنهم من نشر بالمناشير. Yogoni no i di kun kara ti karandi foni, ni boxu. Yogoni i di sufa ti bunteyu ŋa. Ni na biya dulli i fallon kamma, i n kollon kamma. Ke su do silaamaxu baane. Xa kuma fori kay fina. Xa ma xa gidi mo katu fina silaami ni yan xay. Ma kuwa galli fina. Ku ga na ri ga da xaɲi bire be, sere be ga toxo islaamaxun kamma ka fini jarabe yu. No ɲani, an ga da ko ti tonŋu. Yeli sere be ga ma katu, sabari ni ku xoto wure. An na tu nan tanki ŋa da kebe ko, a da ɲanda ko, parce que sere su fate mulle, Alla i fo kono. Xo ŋa kono moxo be kani, kani noxo a su na jambare. O ga na ɲi kani ŋa a su yugu sire. Xa kebe su ga ni yugu sire ŋa kani ŋa, o ga na daga diga ŋa. An ga na ti yogo da ŋa, anti xaxi yere sasa. An na ti n ke nte gilli dan batte. An na ken cere fofo ga li ŋa na, an na konda, maxa ga na daga kani. A, kani noxo ɲugu sire, sere nte ken xenpatu, xa gunne ɲugu siru ɲaana yugu siru. I ti, عند الشدائد تعرف الرجال. An na yugu xoro, yugu xora xuntunu xotani noxo ɲa. An na tunu ken bire nanti katini yugo ɲa, katini jerinte ɲa, kati sake ɲa ni. Xa uta xunto ko foto mulle, sefe su woni ŋa nda Alla kono. Alla da ku soro corriger nanti limanan ka xu ke xagari simmu moxo be kundum peti. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala a ti, فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Nta xa toxono ŋa kundu ŋa de. Min galli katta xay ti n jarabi, n parleni ŋa. N ga na ri katta xay ti kun ŋa, n baane ga ɲi kebe tu. Na mulla n bagi n baane tuwaxu ŋa, seedo na kiti n da ŋa, gama ɲaŋi ɲimme. Parce que Alla o tu, ke jarabinde falle. Hari Alla ga maxa ri katto i ti jarabi ku do fey ko, a ga na ton toŋondi, sere be ga na toŋondi ke digamen ko, sere be ga ko ti toŋo, a do i be ga ko ti gare. Alla i tu. Xa Alla nta mulla fini ku, i nan kiti ko mo ku kamma ti baane tuwaxu ke ya. Wonu me danga seedo wa, a ga do ɲamari nan to nan calle, o nan cume, o nan jakka. Alla i tu. Sere be ga sumini, sere be ga sallini, sere be ga jakkani, Alla i tu. Mais xa ga do o wara kafoni noxo ga biren do me. Sere be ga sallini, soronŋa tu. A na Alla i tu ken cere kani, o yi sallambalintu o kafon noxo, o yi sumambalintu o kafon noxo. Ken bire o ken tuwaxoye, ti kun coro, seedaxu ɲani. A na Alla ken ŋa ken tu. Ken bire, Alla ti, فليعلمن الله الذين صدقوا. Alla a ɲa tu de. Xa Alla kebe a ga tu, a da xanu i nan bange te ya soronda. Ku be ni ga da limanan ka ku ke ko ti tonŋu. I na ri katta kun coroye ti jarabiyu ŋa. I ga na sabari, xoto yuku do jarabiyu ku wure. Alla na i ken digame konŋen tonŋun tu indi soron ŋa. Soro ko a na ken tunu ke, xa Alla ke ɲa tu. I ti ke na ليعلم, a na tuyindi soro ko ya. Ke ba baane ga tu, a na tuyindi soron xa. Ke be ni ga ɲa tuwaxu ŋa, a na bagu gundo ŋa, a na ɲa fo bangante. وليعلمن الكاذبين. A na kun jarabi yanqayen palle, yiriyen palle. Soro be ni ga ma katu sikki ti silaamaxu ɲamari nta fini ŋa. I ga fitine, i ga jarabi, i ga yille baka silaamaxu ŋa. Kun xa ga da digame kebe ko, soron na i xa gare ŋa, i xa na siga xa ma i na tu. Alla da o jarabi ti ke ya. Ken bire, lalimini ŋa, i da ko nanti ke sora kundu Suratul Ankabut, xo n ga ro ko a na gili Makkan coro ɲa yi, ayan xayen ŋa a ri, Suratu Rum falle ya, ke sora. Sora ke be ga batta, a yanqa ken palle ya. O xa ga xaranŋe ke wacci, o fa ga, o da ke wara kani, a ken xa yanqa falle ya. A yanqa falle ya, Suratu Rumi falle. A yanqa, sahabani, xoy ga ro ko moxo be, i waxati ni legaru ɲa noxo ŋa ti Makka. I ga ɲi Makka i waxati be, bita legaru be ga toxi da Makka. Bano ti Makkan cora ɲa ni. A foto xo nanti gilli, fare ŋa Alla ga da xay, Makka ŋa xati fono ko a na ga yanqa. No, i bita legaru ŋa ti Makka. A yanqa ku ŋa xati ni a noxo. A yanqa indo i girindi ne kata Madina, wuccenti na xan. Naam. Ke ŋa xati be a ga yanqa, a ɲi waxati xote ɲi. Silamini ku be ni ga ɲi Makka, ke ŋa xati i birene, alhal xoto xoto ɲa noxo ŋa. Ku ŋa alhal xoto, I ga ma ken kita ti sababu su ga nta Makka kafiri ɲa ga da ken ŋa la hala sababu i danŋa ni. I bire ke noxon. Mumini ku Alla da ken dabari do manne, na mumini ku ni jarabi ti xoteyun ŋa, ku do a gi sabatindini limanankaxu ke kamma yi moxo be. Gi tani ku sabatindini limanankaxu ke killen kamma moxo ke be. A do i na maxa fitine, i ga jarabini nan fitine ti ke be a gi kitana gelli mantora ken ga gilli kafirinin banŋe. Idan ke sora a yan xa kun ŋa xatini ya noxon ŋa. Ke yani Alla ga ti, parce que yogoni ti, i bitteya, i ga xoto, a ga xoti xammaya, tora ke be a gi kamma. Xo ku muslimo fono be ni ga silamaxu. Bilali ni, Suhaib Rumi ni, Khabbab ibn al-Aratti ni, Ammar ibn Yasir ni, na lawara Sumayyata ni, soro ɲeri, fono, soro ɲeri, ku ɲani soro fono be ga silamaxu, soron cu kane. Fare, a do Abubakar, a do ngari ku be ni ko xada. Ku wa ni tonŋu nana fono fono be. I kun tonŋundi waxati ke. Tora ɲa ɲi saqi xamma. I yogoni kiti noxon ŋa, ken tora, i ga bitte a noxon di. Alla da ke a yanqandi do ke ɲa batte. Alla da ke a yanqandi do ke ɲa batte. Ba ku do i na korinden dabari a do tetunde. Ku be ni ga ni tonŋun tonŋa ti digan ko ŋinte ke. A do ku be ni ga digame ke ko ti gare ɲa. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala, sora ke aye na xatandi ŋa, Alla ye ille ne tino danŋa ni, أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. Alla ti, yala yemmun xa da jige ya ba? Ku soro be ni, i ga rini ti filla kappen ŋa. A ya ga ŋariɲeŋu nta fo ŋariɲaŋe su. Golle ŋariɲaŋe su nta no ŋa, a ga ŋariɲeŋu filla kappe. Alla da sayyi'ati filla kappen dangiyen palle. Sere be ga na katurini ti ken ŋa, gollo bure tane su ga no ŋa, an ta xa koririnte. An ga ri ti gollo burun xirise. Ke be ga na wuku ŋa, bone an linti ken ŋa. Ban yogo ra ɲaana ŋa gollu buru go i da bane, xa gollu buru ɲaŋe ma jo fanda ŋa filla kappe. Xa sere be gollu buru ŋariɲaŋun cu fo xore, an ken ga ɲa ɲaŋana i ti ken ɲa. Junubu ni do kuteyu be ni ga ke ŋure, o nta tirinde da bani ken ŋa keta. Ke yani Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti yala yemmun da jige ya ba, ku soro be ni ga junubu ni mpo xoron da barini. A gi kane filla kappe, a do kuteyu nonun cu, i gi da barini, i kun da mande simma, kun xa da mande simma. أن يسبقونا, nanti no firniya. I bucite no ya. I no korindini ya. O ga na hata gi raganden ŋa, o korini ragana. I kun da ke ɲa simma. Bana ŋa yogo wala i kute yogo xamma, a ken da ŋa sere ranti ragana. Man Alla a ranti ragana. Alla ti junubu xore ɲaŋa no ŋa i ga xube, junubu xoro ku dabarinden noxo ŋa moxo be, an ti noxo i kun da simma, i na Alla firniya. I na Alla korindini a, ko tambe Alla ga na xanu i ni raga, i na Alla korindini ragana. يسبقونا ke أن يعجزونا. I no korindi. Yogoni de ke ɲa simma. Alla ti, xa maxa ken cimma. O ga na a xanu kota su nanto, o ye bimbagunden ntigini xa xam. O na bimbagundi, o na xa bimbagundini ya. Xaranto firni. Xaranto kaɲana. يسبقونا ke fasare ɲana kesu. Sere su maxa ken cimma nanti i ra Alla kaɲana. I ra wurunu, i ga Alla firni. I ga Alla korindini ke be a ga mulina ya xen bagandi tiya. Alla ti sere su simma en na maxa daga ga jofe na danga ke dagare. ساء ما يحكمون. Alla ti se fombono sa kite ya sere be ga da ke ya wori. Sere be ga da ke ya simma. An ken ga kiti ti ke ya, an kiten bono. Yani ساء ما يحكمون. Nanti Alla la firni. La Alla korindini. Sere be ga da ke ya simma kite an ga da ko. An ke alhala xamma, an kiten bono. Ke fati tongu, ke fati kite. Kite garante yani ke. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. A ti sere be an ga na an jikke lo Alla gemmalle ma xunŋo xumbane. An tonŋundinten ga teyi, an do kafirinin kun bogu me wure kille. I kun ma tonŋundi ti lahara kotan ŋa, nan ta wo a warini. Sakka i da Alla na gamu, Alla ni i gollun ŋa ni korosi xama ni tugiya. Xa a ga duguta kafiri ku xibaren kono. A ti sere be ken kunŋa, an kin ga dan jikken ley. Nan tangana kara an ŋundiniya. An dalla wa gemme. Ken kamande, an da gana gamu, a wantu gana an gollun kamma i korosinden palle. Ken kamande an na tu nanti, fa inna ajala Allahi la'at. An na tu nanti, Allah ga da wakati be rakutu. Ti wundiye ɲaney, a riniya. Fofo geni forinte a tinteya. Wal ba'idu ma laysa bi at. Ko Quss bun Sa'ida a khutuba be, a ga da dabari a ga da ku digamo. Naam. Ala kullu ma huwa atin qarib, wal ba'idu ma laysa bi at. Naam. Fofo, i ga ta riniya, kella tefe. Fola tani kebe ga nta riniya duba. Kebire, sere be an ga na an jikke lo, Allah gemmalle maxunŋa. An na tu de nanti, an da Allah gemmalle maxu ke wucce nga lato tanga moxo moxo. Sexey kenta nanti, a da wakati ya rakutu. A ga de ken hina, ken ŋa xati ganari, komon da Allah gemmeya. A ga ni la xiyaman kota. Fa inna ajala Allahi la'at. Idan kembire, ajala Allahi yere, sere be yogoni xati yere, a fasaren na manne, man kana yarju liqa Allah. Sere be an ga gilla Allah komo koya, an ga kanna, an dalla gamu kotanŋa. Sere be gana an ga kanna ken. Ha, an na tu nanti fu be gan kisini ken kanu ya, ken nan na an moxo ɲa sirondi katta an dalla ga gemme. Ti manne ti golle siren dabarinde. An ga kanu kebe kani, wucce ke gi gilo tanga moxo moxo bire ke, a riniya. Allah na tuganden dabarini gollunŋa. Naam. Allah na tuganden dabarini gollunŋa. Kan kota ni kenŋa, alxiyaman kota ɲa. An na manne dabarini, an na an moxo ŋomundi ken kota danŋa. An na ngoliɲa ken kota danŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ga da golle be xa dabarinde muranŋa, ken na golle sire ɲa. An ga kanna kota kebe, an taxa ɲana gilli komo be ni ga kanna ken kota. An na gilli komo be ni, i ga ni duntaŋu ɲa ken kota. Parce que an da duntaŋa xun kille ɲa tarambirantaxu. An duntaŋa xunu alxiyaman kota. Allah nan tugana an gollunŋa, golli siru ɲa ga na, an na tugadi mpo sire ɲa kitana. I be ga xa gana gollu bure ɲa dabari, an na tugadi bure ɲa kitana. An ga na ken kita, jeleginta sere su a na ɲimme. Wa huwa as-sami'ul alim. Allah a ken ɲa ni mukkana xoore ŋa ti i komon ga digamu be ni kono. A ti mukkana xoore ya ni ti komon digamu be gi kono. I gaboye ndi roxoye. An di ko an dan xanne ŋutu kamu ti konŋe ɲa ba. An di ko ni muxuntanko wa ba. An di ko wuro wa, man di ko kiye ya, a sire ɲa ni ba, ma digame ke ma ɲa ya. An na tu ken ta Allah ke xibarinde fale nanta, ayi i komon xannin cuwa muku. An ga da ken xanne ko mo, ko ŋi moxo su, Allah ay mukkana ɲaana i ti ken. Ken bire ke ga na tuyi an danŋa, an ga na ɲimmen pakka digame be an ga kono. An na xo ken digame gugana siri. Allah ga kebe mukkanŋa, a na ɲa fo sire ɲa. Tuwanan xayani, Allah ya ti kebe, komo ŋa ri ni te gilli golle, a do kebe ga tappi sondomen gilli anniye. A tuwa xunŋa ti ken xayi. Jallat qudratuhu. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a wo tini, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsih, inna Allaha la ghaniyyun 'anil alamin. Allah ay xibarindini Allah komo. Nanti sere be an ga na naxadu sitiye dabari ke duna, nan naxanen kocci. Nan tuyi komo ku noxonŋa ti doroxotontaxu do sobontaxu. An da ɲonkin pina gaja. Na yillandi bakki liŋunŋa, a na ɲa liŋu ke do Allah liŋun pati bane. Mujahadatu nafs, mujahadatu shaytan. An na ɲonkin gaja. Parce que an xonno xoto xote be gantintan xonnun cuya an ɲonki ke. Naam. Imam al-Ghazali a da ken ɲa ko. Naam. A ti, inna a'da aduwika nafsuka allati bayna jambayka. An xondo xoto xote ɲimme geni xon kebe an da de. An ɲonki kebe ga an tattu naxa. An xonnun cu fo xoten na. Kembere fere kita kempina ay fin an na gaja manga de ni. An ga ma kenni an ke ŋa tanga téléphone, xonne late gaja. Xonne tinte ŋa, an ma katu kenni. Na, an ɲonki ke a gaja ya na hadinge, na yillandi bakkili ŋunŋa. Fare ŋa alayhi salam, a ɲi a ga na a do sahaba ŋa na bogu, i ga na daga kurun, i ga na gaja, i ga na yille kata kani ŋa. A na to o giri, jihadun poro xengo faga ille kata jihadu xoore ŋa wacca. O yonkini ngajan. Ken na waxati ju a sere a ga mura maxa, an na yonkin gaja. Xa kafirini ngajanŋe, ken na waxati ya waxati. Xa yonkin ke a mura maxa, an na gaja waxati su. O xayetu yonkin ŋa kebe su mulla. A jamunta su. Yonkin xani foncu, an ga na fay katte, ani a jamunta fo gabe. Kembire, ken yonki gaja. Ke yani, a ti, wa man jahada, sere be ga na doroxoto, an ga da yonkin gaja. Na li na shaytane gaja, an da na xanin citi xa, an bugu, nan daga xonnon gaja, an ga gamu kiye be, xonnon gajaŋen kiye ɲa gani, jihadu ŋa kiye be, an ga na gamu ken. Sere be ga na gaja, an ke Qur'ana ga yan xa waxati be, sahaba ni ŋa hati ɲani. Gajaŋe ŋa, a ɲi ken kiye. Alla ga na ri katta komo ko ya, i ku ŋa gajaŋen kiye ŋa. A wuden sere be ga na i na xanin citi, an ga bogu an do kafirin ga gaja. Yelle ga na ɲo ku ga nta kiye wacca, muslimo do kafirini ga gajaŋe. Jihadu ma xempe kafirin bane gajaŋe. Yonkin gajaŋe ŋa no, shaytane gajaŋe ŋa no. Ku kun toxo hadamaren maxa abadan. Kembire Alla faga ken ɲa kono sere be, an ga na doroxoto, an ga da na xanin citi, an ga da an xonnon gaja, a ɲa yonki ke ya ba, a ɲa shaytana ba, a ɲa an da Alla su xonne ke ya ba, kafirini ku. An ken gajaŋe be, an ga dabari, fa innama yujahidu li nafsihi. An ken doroxote, an ken cobontaxu. A dan ken jihadu be an ga dabari, amma dabari, a na fanga yillen katta sere wo sere su ganta an ɲimme. An da ken dabari an ɲimme a da. An doroxoto yuku, an di dabari an ɲimme a da. I na fancagene katta ɲa. An mi dabari i na faga ɲani sere su da. Yana ga ti fa innama yujahidu li nafsihi. Ay ka fine sabarintaxu. Jihadu ɲani ken. Alla ɲamarinta fini ku dabarinden kamma. A da muɲe ɲa tirni. Salle ke na dabari ti moxo ŋa, i waxati ŋa, i dabari rexe. Ken ŋa yonkin gajaŋe ɲani ken. An na yonkin gaja Alla faraleni ku kininden kamma. Xo an ga yonkin gajaŋa xadi na a yillandi bakka Alla ka be finin xaya. Hala ga na an yonkin gi mulla. A ga labe nanti Alla ken ti mulla. An na gajaŋa, an da na gamu xanne ya nanti Alla ga tinta mulla, o xa na xoniya. Kena yonkin gajaŋe ɲa yi. Sere be ga na ken dabari, an na tu nanti, an da ken dabari an ɲimme a da, amma dabari sere su de. Bana, an na faɲilene katta ɲimme. Alla faga ken yogo maxa daga simma nanti, Alla go ɲamarinti gollu ku beni, o yi dabarini mene xa nafa yogo a na xa dangani. Ga na i nafa ga nta dangani, man na go ɲamarinte. Alla a fagi i karintaxu. A di bannaxu, bakka hatagiyen ŋa, ti fofo komo ŋa, i ga rini ti ken Alla hajunte. Bana tunka banna ɲani, tunka fonnan cire ɲani. A ti, inna Allaha la ghaniyun anil alamin. A ga do ɲamari ti gollu be nan toŋi dabari. Nafanta Alla danŋa gollu ku noxo. Bana Alla, a ken na karinte ɲa, banna ɲani, ti i yimme jati ŋa, wo sodunte ŋa ni, karinte ŋa ni, bakka tege fo ni da manco. Ama ta ku ga fo du kuti tege fo nanti nafa ni ke, a ga gilla ŋa katiya. Alla na banna ɲa yi, karinte ɲa ni bakka tege fo nda mancu. Kembire tege fo mbogu ke noxo. Tege fo suwani, an ga kebe tu, an ga nta kebe tu. I di moyenin cu. Nafanta Alla danŋa o boti ku noxo. A na fa ke no bana ya da. Kembire o yimme maxa ɲa du danŋa hasidini. O yimme maxa ɲa du danŋa xonno. Kebe Alla ga dabari, an ga toxono, an ga na dabari, an na fanna ɲa, an ga ma dabari, an da du kumey. An ga ma dabari, an da du kumey. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, walladhina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Alla ya xibarindini Alla komo. A na koni xa xibaren kono da yere, ku be ni gam posu komoncuya. I ga da fosoye ke kite ti maxankutu sire, a ga ni limanankaxu. Limanankaxu dunko. Ku be ni ga sigi ti limanankaxu, ma ga ɲaana toxo yi danŋa, i ga ti i da muminini. Alla ya tini, ku soro be ni ga limanankaxu. أين متعلق الفعل هنا؟ والذين آمنوا. آمنوا بماذا؟ سكت عن المتعلق. لماذا؟ Kudo limanankaxu ke na loge katta fosu. Alla ga da limanankaxu muru tey. Parce que bane gan kongi, ken bane na sitina bane. Xa, Arabu nga waxati gabe anga walla, الفعل المتعدي ينزل منزلة اللازم لإفادة الشمول والعموم والثبات. Allah ga na ti, والذين آمنوا. A kuru bakka tonŋundi nta fonŋa. No ŋa wureniya, a na do tonŋundi ye be, a ga tonŋunda a na nafana. Tonŋundi ye mpo timmante. Ken xarante ɲaana abadan. Mo galli ti أركان الإيمان الست. Limanankaxu ke gombonŋu ku tumi. Allah ga na ti والذين آمنوا rek, a na do ku be ni ga tonŋundi ti kusuya. Tonŋundi ti kusu, nan tonŋundi ti Allah, nan tonŋundi ti xifaru, kitabu, malaikanu, nan tonŋundi ti kota lagaren, an na tonŋundi ti rokuto, a fulinŋe a da fo xaxace. An na tonŋundi ti kusu. Idan, xorontarin ke katta Allah xibare be ga da o xibare te, ku be ni ga tonŋundi ti fofo, يجب الإيمان به. Tonŋundi ye ga wajibi te. I maxa yille ga xempe tonŋundi ye ke bane de. Bane tonŋundi ye. Sondongolle. Xa a tarallemma, i ma da bugume. I ri ta tarallemman xay. Tonŋundi ye tarallemma na man. Gollen po sire na dabari. Xa nanti tan tonŋundi ta. An mari ti foye ga sede nan danga nan tangere kebe ko tonŋuya. An tanke na mumini ɲa, an ta salli. بالله عليك، أنت مؤمن؟ لا. An ti mumini ɲa na ŋa, na buren gabe ŋa ma. Jakka mbagande ŋa jaban kamma. An ta jakka bagande. An ti mumini ɲa na. Na, an pati mumin. Na. Idan ken bire, Allah ti, وعملوا الصالحات. Yille i da gollun po sirun xa dabari. وعملوا الصالحات. Allah ti kun mumini golle siri ɲaŋano. Min du tugadini xa noxo nga a tuganiya de. A ti, لنكفرن عنهم سيئاتهم. O ku Allah xa de, o do wutu layi do du kamma, i danga nanti, i ga da junubu ni be ni dabari, o ku Allah wa i xufari. I junubu ni kute yu futundu, o na xufari lay. O ni suturi. O na buru xa bakki gollun bataxun noxo. O bane ya ga ɲa tu, o na toxota tuwaxu ŋa, o nta xo komo ɲingindi ni kun junubu ni yela xiyama kote. An ga tu sere sunta i ganta, hayi be yego ga ŋa Allah ga tu a ke ŋa Allah. Amma ŋa ɲare bagu, an biralle mo. Kebe sugo e, defo a gani, hayi be ya gani, o ga mo kuti kun ŋa, tanani ɲa xo ngante, Allah ga ndaga o hayi ba gari kuntu indi, biralle mo, ga fi ŋa sudi kitenga sabakan. Xan cancante ke an da ɲiran ciro, an ga taxunu soron naxa ŋa, an da ncome gabe. Hara wo se sutura bane, Allah ga do tege tege moxo kebe. Ganni ɲi, junubu ndo kute nga, ganni ɲi timi bure gaya. Ke junubu be su gaya, o ran taxunu me kara. Xa an da junubu ke fay taxunu, nuxunnen ta kane ragana. Ke, Allah sutura ɲaana ke, xa gani sere su ga da junubu be dabari, a ga ken kanen cakkan kam. An kar taxunu mina. Allah taxunu noxu. Xa Allah do suturi, o do junubu xore ɲaŋe. Xa sere be ga ɲa tonŋundana, an ga da golle sirun dabari. An ga sere ga na tonŋunda, an ga da golle sirun dabari. An ga doro xoto moxo moxo, ma, an ga da fini xa dabari. Timme ndaga labane ada. Xa gede ɲanga de siroyen ken killen ŋutu. Fini tanni ga na ɲa, an ga ri katta kun xaya, tan na xasiye ɲa. Allah tin ke tun ka minga danganda kun. An ga tu doro xotonte ɲa demande lingene mene. Xa sere be amma har bane de bari. Nanti da Allah no xanuta. Koni ndaw digame fane ngani. Xa dadu jabani anga ken kono. Xa dadu jabani tu. Ke o ko, ko ganni nga salle nga ni moxo be na woy ba na mugu nda ko talla ngir talla. Salle. Seda sefon palle, muslima ko ngombo nguncu. Salle ɲa siga xen nan qoras. Seda sefon nan yampa. An kinga tinta nan ta ko talla ta nangir talla. An niye ke an konte. Ke na wo burde. Allah no xanuta. Allah nta kome xanna kundun tande. An, a gan xanna ti sababu ni be na do killu be a di xaranŋu danga di koyan. Buguti kun killu. An ga Allah xanu yen kitana. Xamma buguti kunga, an na ta xuna do marsati, kome ke Allah nan xanuta. Anan xanu kundun ta. Amma du de ma moxo be Allah gan xanu te. La, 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 la. Kembe ke ɲani, a di maxankutu yere ti maxankutu sere, i tonŋundi yille golle sirun dabari. A ti ke ŋa wure niya, tonŋundano ku ga tonŋundi moxo moxo. I gari golle siren dabari moxo moxo. O na duda taxu xananti, i na xasiye ke be gi tege noxo, mi gari fini dabari, junubu ni gani. Xa Allah ti i yampani i maxa kunŋa. I yanpani maxa kunŋa. Ken ŋa a ga ti lanukaffiranna. A da ke tawkid a da xotondi. Minga buruxandi, minga suturandi, bakki xammaya, sayyi'atihim. I fo buru, i junubuni, i gollu danxanto, gollu ŋari ɲaŋu be gari dabari, ka fini limanan ka xo ke do golli sirugu, i na kun effacer, i na kun cuturi, i bane tuwa xunna toxo ti kenŋa. Mumini ni nda. Mumina xunna fo xoda sutura ɲani. Ken bane moxo sede, tugadiya i danŋa de. A ti manna xadi, a ti, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Ahsana alladhi. I golle siru be ni i ga ɲi dabarini. I na i tugiye tugadin po sire. I ni tugiye tugadin po sire. Aya ni, xo o ga dangi ayunŋa daruwa. Ay fasarini ken xa, aya ga ni golle sire an ga na dabari, Alla ga an tugana, tugadi, tuge moxo be. Golle sire bane, a na an tugay tammu. Xo an ga da tammu a dabari. An da bane xa dabari de. Xa tunka tugandana fo nan cire ke. A ken ta xempe nan danga tugadi bane. A na ken golle sire tuganga tugadi golle siru tammi. Bo waxati an niyu ŋa dangini me, o su golle sire bane go dabari. Soro ɲa xenga ke ɲa yi. Mana ŋa o sura ɲana waca, o ga salli fana sallin do me, misiri bane no, alma bane go kani. O ga salli bane sallin. Xa, ke be su ga misiri ke no, i ga salli bane ke salli, alma bane ɲa gi kani. I salle ke, i nte yo ko tugadi. Maxa kunni simmana, o be ni sugoro miside no, xon wore farlan salle ke be salli, o su tugene tugadi moxo bane. La, la, la. O mo yokko tongondi ŋa. O ga salle ke noxo ŋa, yogo yi, a kuti baka duna fofo. A ga salle ke be noxo ŋa, a na ken bana noxo. Xa yogo yi, a di baradan toxo furnon xam. Salle ke wucce ngilo, a ke masi ma ke wucce, a na, ay misi ke noxo, baradan ke bera xati a joxi. Ay misi ke noxo, ay misi den cellan, nci mana sallen noxo. Kuno fo na xasini baka sallu barajen ŋa. Bon, Alla ken be ga fi muxuntontu. A yo sondo mukutu, ku be ni ga sondo mukono, a yitu. A ya go tugana xadi. O nto yokko no tugadi, xo go mo yokko Allan kanne ŋa moxo be, a do sallin certi timme moxo ŋa moxo be. Idan ke ɲa ni, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. O ni i tuga, i golli siru ku be ni i ga di dabari. Parce que gollu ku be ni i ga di dabari. In cireme, ki ga na i tuganden dabari ni i gollu ko. I ni fa, i ni katta ku be ni ga gollu ko no xo i siru ɲage. I ni tugadi ke sakka ke ɲa kamma. Har fo ni ga ɲi no i ga ma ken baga siroye. I na sura ga na su sire ɲa. I na su tugana tugadi bane. Anda ke wari. Xo misale ndanga tan, digame defonda de. An ga walla bire ɲantan, o ga fi ɲogoni kono. An ga na ɲi, an ga na giri Europe ni waca, an do euro li. Euro ke, an da gari Sénégal ya. An ga mulla, an na bugu euro ke, an na ɲa sefa ŋa. Weccendano ku be ni ga weccendini. I kunŋa i da ximani ɲogo a dabari. Sere be ga na ɲi 100 euro ɲa biyeni nga maxa. O na ke ŋocce lagana ke monta fulana. 50 pièces nga sere be maxa, a biye. A xa, a monen na ke raqiya. 20 euro ni ku, 10 euro ni ku, kunkuncu, i ni weccene raqa bane. Sere be ga na ɲa weccandana sireya, na mulla ke ya bangande xadati. I ga nta xima ya weccenden karaŋa, a ken ga na 20 ni ku, 20 euro ni ku, 10 euro ni ku. Ga ni i weccaŋa xo 100 euro ŋa ce moxo ɲa. Amana i su nta xima, xa di sura ga nda ŋa ken ŋa. Ken bire Alla ga ti, ke aye kundu, wala najziyannahum ahsana alladhi. I gollu kun ciri sirme, xali xiyaman kota ŋa, Alla ga ni tunka fo nan cire ɲa ya. A ga ɲamarindi komo ŋa nanti i na fo sire ɲa dabari. Ku be ni i ga siro xi ga ma fo sir siru ku baga, i na su tugana tugani moxo bane. I na ku be ni ga fo siru siru ku wure, i na xusanta, i xa segendi, i ni su tugadi mpo timmante. Ken ahsana alladhi kanu ya'malun. Xo Alla ga fasene xadi, man jaa bil hasanati falahu, hakada, khayrun minha. Ke khayrun minha wure na nan tuga double ŋa, a na multiplier ila sab'imi'ati di'f. Ma ga ndaga ma kamo ɲeri dumpi londe, walla fu be ga ndanginte ken ŋa. Xo ayu ngari ko moxo be. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala, a fagarini katto yeti, aya ya waca, sura ke aya segundi. Ken ni ɲamariye ɲa. A ga gilli Alla ya, katta i komo ŋa, sere su, an ga ni remmeya. An ga giri saranoya. Bane sere su i dan cara. Ken bire Alla wa remme su ɲamarini ti sarano mbotunde. A do sarano ndoronde. A do hinne ŋa sarano pilli. Alla da kelli ti kattoya ti ritinden killen po xoten ŋa bana a da riti ti wosun killen ɲa. Wala nanti amarnakum ay wa wassayna. Kena ɲamarun killun po xoto xoten ɲa. O na ri sababu nuzulu ni be ni ga a danŋa, o na me simmandi do a batten. Alla a ti, "Wa wassayna al-insana biwalidayhi husna." O ku Alla, o da hadamarenme, o ya ga da taga, o ya ga na kama, a gan xawa no ku Alla botu. A wa gillo botunden ŋa, o ga na ɲamari ti fu be, a na yaxen bagandi. A yi gillo ɲamaru yi noxon ŋa katta hadamarenmen ŋa. Alliyen ŋa dunaya, n ga da killen bogu tandi sarano ku be ni filli. Kun da tamboran ŋa de. An na i tambo ɲogo bagandi. Ke ɲa gani manne, ni tu sarano filli, an nan ciro kattiya, an ni botu. Wa wassayna al-insana. Alla ti i wosu katta hadamarenme. I da hadamarenme ɲamari. I da ɲamari ti manne. Biwalidayhi husna. Nanta nan ciro katti sarano ku filli be, a ri yenŋa dunaya, a ga ɲa ti ya killen ŋa, a nan ciro katta sarano pilliya. Ken ciro ye kattiya, a wurini manne, na sarano ku ni botu. Allan kallen kamma ande. An na sigida, an ni doro. Ken doronde, golle ya doronde geni. Sefe dore ya geni, an ga koyi de, jikkunta humpo sire. Ke surono, ihsan ke, husna ke noxo. Ken ɲamari ya ga giralla katta hadamarenmen nonin cuya. O gan xawo sarano mbatta moxo be, o gan xawa hinneni moxo be, o gan xawa i dorono moxo be. Naam. Ke aye kundu, a me ri Suratul Luqman noxon ŋa, xo a me ga ri Suratul Ahzab noxon ŋa moxo be, Alla ɲamariye ɲaani katta hadamarenmen ŋa, nanta di sarano pilli tu, sarano filli, a ni botu. A ri noxo, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu", a ti, "Wa bil walidayni ihsana." Alla talaŋonte ɲa de, yelli haqqe gume ga nta no ŋa, a haqqe ŋa rege na Alla haqqe. Alla haqqe ɲa n xora haqqe su, a ga sere kamma. A yan xasa haqqe su xaya. Bana, katta sirana ga sirona katta. Alla finan ciro katta. A ga nan tagani bire ba ŋa kite. Sirano gari siro an da. Alla siroyen cawayen palle. Sarano xa cawanta katta renmen ŋa ti sirona su. Bana alliyen ga ɲa duna ti ya killen ŋa. Gillanga ma furasen ŋa. I kun ŋa i joppe i gi tambo lona ŋa fonne fonne. I ga tampiyu be ni kitane do an batte. An ga na teri, an ga sare, an ga ɲa xa bukuta. Sefe, i kun ŋa i tampiyen ɲanga bi tumayen ŋa. Ken tampiyen wala da ɲa batte. Ken ɲa fay ke saranun xa, yani, Alla ken tiroyen palle, i xa yani sironte su ga siro katta seren ŋa. An caranun tiroyen palle ya. Ken ɲa fay ke, Alla talaŋonten ŋa ni, a ga na ɲi xirindini katta haqqu gumun ŋa kun ciginde, a ga na xirindi nanti komo ɲaga da xa taga, ɲaga yilleni sikkiti xa birandinde na xa tangande, a da xa birande na xa karinde, ŋa xa xilli nanti xani mbotu, ŋa xeɲani ken xa xamma. Ken ga na dangi haqqu gumu ku kuttu be tana gano ŋa. I xa haqqun ciginde ŋa xa kamma wajibi, xa sara won pilli. A ga di batiyen ko, a ga dugu te ken ŋa. A ma kuru bakka haqqu gumu tana xa, a xirindi katta kun xa haqqu nan cigi. Ke ana Alla talaŋonte ɲa. Ku ke aye me ri, ku soro sikki, i ga komon xilli, katta manne, katta saranon pilli, sigire xentu ye. Ni doro, Alla da ke aye yanqandi, i ti aye ke yanqayen ŋa, a ɲa do faren sahaba wa batten ŋa. A toxon ŋa ni Sa'd ibn Abi Waqqas. Faren sahaba ni kono xon, sahaba ya toxon Sa'd ibn Abi Waqqas. Ke aye yanqa do, a ya xibaren batten ŋa, a do saxe. Kam moxo. A ga silamaxu. A dini, o ga na ta silamaxu, katta ga silamaxu no. A do sarano ɲa ɲi dina, Makkankan dina ke ɲi ke ɲa. Kafiraxu, munu batte, shirk. Faren ga ri, Alla kande lage Sa'd ibn Abi Waqqas. A tonŋundi ti Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A tonŋundiyen palle ti Alla faaren ŋa. Sarana yaxaren ga da ken mugu. Ama, a ga da ken mugu, a da xiri. A ti, Sabi'it. An bugu o killen ŋa, o diinan ŋa. Parce que sere su, an ga na bugu i kun diinan ŋa, te tini a huwa sabi. A do killen do diinan toxono ŋa. Xo i kun da ŋa xo sere be ga nta diina. I kun di diina ke bana wori diina. I be ga na bo ke, a wori na ke a ɲa diinan tanŋe koy. As-sabi. Wacca. Ken xibaare an ga da mugu. Tonŋu ɲa ni ba ma gare ɲa ni. A ti an ga da ke ba mugu tonŋu ɲa ni. A tonŋu ɲa, a tonŋu ɲa ni. A fa ga ri ni katta Saadi ti fo ya ga mulli i na xence. I ti, Saad, saran battana xor xore yan. Saran battana xor xore yan. A ti wacca, an ga tuyi, Arabun na xanga ti maxan kuto be, nanta an na saran battana xore yan. Xa wacca, an ga ro ke diine be, an ga ma bagay. Nke nta xunu kiye ɲa, kiyin pente gelle. Ɲimmen taxa ɲaana sire wure. Bippe sire wure, ɲimmen taxa ɲaana ken. Na ɲa kiyen ŋa, a do fanketeye. Na ɲi ŋi wure. Yigande na harami laxe ke, ntaxa yigene. Na toxo an ga ke diine kurumba ya no. Ntaxa binni. Mangam bogo ke diine be an ga rey. A da bito sikki ɲa. A ga kiyen ŋa. Bito sikki jimara raqe. Bito sikki a ma yigande yiga. Saadi, soron cage kay anke, an na yinna ma, an pa ma kerinde. O xade o dan tu saran battana de. An ga ke diine be kama, an ta fay nan na ɲille, ke fa ma a toxo ŋa de. I toxo i ga ku digama kono Saad. Saadi a la seme. A ma bo, a ma wuri. An ga seya. A ti katti ga fofo dabari fina daga annabi noqu, sallallahu alayhi wa sallam. Na i sarana ke ga da alhala ke be dabari, na ko faren danŋa. I ro diinan ŋa, i tonŋundi tanŋa. Xa i ma ke mali ŋa da. A ti mi ga ɲille bakka, tonŋundi ye ke ya, i ga yille kata diine be o ga ɲi. Alla da aaye ke yanqandi. Alla faren ti danŋa a ti, an carana yaxare ke ga da ke be mura ŋa maxa dabari. Xo a ga ri ni safo ŋa moxo be nanti, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Tege fo. Botunden ta ken danŋa, ken botunden ŋa ni Alla kutaye ɲa. Na seren botu, ken botunden ŋa ɲa ti Alla kutande ɲa. Ken ma daga sere su da. لا طاعة لمخلوق. Ken tege fo ga ɲa tege fo su. Ken botunden ŋa Alla no na Alla kuta. Alla ma kome su ɲa marti ken. A ɲa sara, a ɲa fe. Alla da aaye ɲanqandi. Nanti, ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Alla ken da ke ya ɲa, ɲamariye kille fo xote, wosun kamma xa, sa remmun na saran battano, i nan cirontaxu katta i sarano ŋa. Ken bire ke ta Alla ti, وإن جاهداك. Ha, a ma wari. Yelle ga na ɲa an caranun pilli, i ga na laga, i ga na an nequ. Nan gaja, nan porse. Nan nequ, nan porse, nan gaja ti mani, لتشرك بي. Kudo an nan pille ke fitinke Alla. Nan ɲamari nan tan nan caranun botu de. Xi botunde ke ɲa, nta ɲaana nke kutayen ken kamma. Amma nan ne ke, ntan ni botu xa, yelli i botunde ke ga ɲaana nin ke ya kuta. Alla ti ma ɲamari ken ken. Yellan caranun pilli ku be nga tan ni botu. Yelli ga na daga kota ya, i ga dan porse. Nan kotonta xan kamma ya ti mangan kafira xutinŋa, mangan pille ke fitinŋa. Ha, Alla da manne ko. An ga i ga dan xiri katte ke xabe nan tan na ken botu, nke botunde mpalle. ما ليس لك به علم. Ke be i ga tan na botu, a tuwaxu ga nta noxo ya nanti, a da kamana xo istihaqi. Kamane feti. I xa tan na ke ɲa botu, kamane xa fe. Ke be bane ga ni kamane ŋa, i tan na ken botunden toxono. Alla fagari di ken palla, a ti manni? A ti, فلا تطعهما. Yelli ɲaga tan nan cara botu. Allan kute kamma ga fe ande. Xa yelli ga na ti manganda Alla kuta, an nan xire ti kamane tana kamana xun Alla ga fe. An nan botu ɲa ken kamane danga, kamane xafu a ga nta no. A ti maxa an cara botu katte ken be ga n xili katte. Kenta ɲaana i ga, an ga xirini xatante. Kente ɲaana an ga xirini xatante. Hari bire ke an ga moxoni wala bire ke noxo ŋa sarana yogo yi. Wodeni ŋa a waxati li. Inshallah, wana a kini wodana ŋa na wodeni, inshallah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. O yillene do o ayi mbatte ŋa. Allah ga da o ɲamari ti saran batte be, a do saran doronde be, a do hinnantaxu ŋa saranun pilli kamma. Allah ga do ɲamari ti ken ŋa, a ti xa yelle ga na ɲi sarano ku be ni Allah ga da o ɲamari ti botunden ŋa, i ga na daga mi ga da ɲamari nanti an na fillandi butu kafini ke Allah. Ken pillandi be i ga ɲamari nanta an na butu kafini ke Allah, tuwaxun tammaxa, ken tuwaxu ga ken kamanaxun cabatindini. An na maxa an caranon botu ken kamma. An na maxa an caranon botu ken kamma. Bawo na ri hadisen ŋa xogoro ko moxo be, nanti لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Tege fo ki ga ɲa tege fo mene su. Batiyen ta dangani, a na ɲi a botunde ke, a ya gani Allah kutanden do Allah soxe. An ta sere su bata, a na ɲi ken ga ɲa Allah ken kute ɲa kamma. Allah ma sere su ɲamari ti ken. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga duguta ken kono, a faga yille ndabarini toya katta sagayen ŋa, bire ke wucce nga gilo moxo moxo, fini nga xoto moxo moxo, maxa daga do sere batte ŋa Allah kute kamma. Ha, an ga na daga do sere liŋu batte, Allah xa duguta fini mbangandini. Allah tan na maxa daga dan carano liŋu batte ŋa filla kappe. I kunga ti kunta filla kappe ŋa Allah. An carano ɲani, maxa i ɲumu katte kebe gan xilli. Xa i di kafiraxu. Allah da wajibin nan kamma, an na ira hinna. An nan cigida. Fube ga tangana bireyen kara, dinan karan pede. Bireyen kara ŋa, i ga hatagi katta fofoya, an na sigida ŋa ti ken ŋa. An ni doro a kamma har xa ga nta dina. Parce que an carano ɲani. An ni horomantanga. An na wasi xirbeni xamma, an na wasi bireni xamma. An na sara xu ki jingi, an na ken tanga. Hari ga na ɲa kafirni. An ni i kado, an ga na tambise kari. An na i buɲan bagandi. I ga na an xiri, i ga na lo service be, an na sigi i gollunŋa, an ni dabari. Ke na ti sare ke, a haqqe ɲaana ke, ke do dina ke nta kara. Parce que i tambuni ɲaranŋa. Fi sire su tugadi ni me fo sireya. Ken bire, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti ga na ken putu, yelli ga na ti manga li kafiniya, an da n carana nga liŋo wo liŋo. An ga da n carana xanu wo xanu. Filla kappen ken kamma fede. An na Allah batunden toxono ti, n carana ɲani, n ke ke lanti n carana n kutana. Allah xa ta a kutaya. No ŋa nan xawa Allah ɲamari n batta dinan tan carana. Ken bire Allah a faga gongonde do baxa baxinde a kono ke ɲamari ya fal. A ti, "إلي مرجعكم." Xa ga katu fofo dabarini, xa da dabari. Xa gin pirniya, nta xa yille na katin ke Allah. Yere kanundinde yan ke. Yille rexi ga nta tege fo su maxa, ga nta katta Allah. Anta fayidi katta an ke yille kota gari nan nan moxon cirondi, a nan gamu, an ga na yanqay kota be xa na liŋo. A nan doro, a nan basu. Yani, "إلي مرجعكم." Xa kun tege komonu su. I ti ke qasru kundu, تقديم ما حقه التأخير. A ra ɲi tini في غير القرآن، "مرجعكم إلي." وقد يكون إلى غيره أيضا. Xa ga da ɲi yille rexi bani bani a ga no ŋa ga komondu ku. Allah da ri ti ke ri moxo be, a ya ga ke manan jabatindi. "إلي، لا إلى غيري." Kattin ke Allah bane yani. Xa yille ŋa, xa saga ŋa, katta tanafe. Yani, تقديم حقه التأخير، ay ila ke, إلي. Xa ga na yille kattin ŋa. "فأنبئكم." Bane yingana ɲani ŋa, أنا مطلع. Allah ne yingana ay komo ku ɲoxo ɲoxo yunga, i ga daga na liye be, sega na ɲanxe be, girnan xenne be. I ga golle su kamma, ke duna yere Allah ya xeɲana su. A su na Allah tuwa xo ɲa. Yille ngana ɲa katta Allah. A na o xibari, anta xempe wori xibari nden bande. A no tugana gollu ku xayya. A no xibari manne, "بما كنتم تعملون." Golle su xa ga ɲa dabarini ke duna. O yille en palle katta Allah, a no sigindi gollu ku kamma. Yogo ye gollu bange sigi xamma, gollu ku ga ma ɲa, a ɲaguno. An na yagu, yaguntan gollu be an ga sigi kamma. Bani gollu yogoni yo sereni dabari, andi moxontan dabari. Andi dabari, an biralle monta haratu nan ta da dabari. Xa lahara kota ŋa, i ga nan gollu buruncu kafume. I da fo sinu xa, i da n cigindi xamma. I ga na ya gollu tiganto, gollu siru. A ɲaxalinte yan. Bana an ga mulu seren nan ŋari kun kamma. Xa ga na ya gollu buru ɲa gani. An ɲi muxuni duna, i maxa muxu lahara. Ke a woti lahara hayibe, me hayibe enta yo. Lahara hayibe bara. Ame hayibe barante sere ga jofe, ga sigay duna. Ken bire, xa yille na kati ke Allah, i na xa xibari, i na xa tuyindi, gelli fofo, xa ke duna bire, xa ga ɲa dabarini. I ga na xa tuyindi tiya, korosi nga, a do xeɲe, xeɲe nga ɲoŋi kam, i na xa tugiya. إن خيرا فخير، وإن شرا فشر. I na xa tuga xa gollunŋa. Naam. Ken palle Allah ti ay kabundi ke, ŋa to sikki ke ɲa xamma. Waxati ɲamaye ŋa a da, a na rome. Allah ti, "والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلنهم في الصالحين." Allah ti ku soro be ni ga tonŋundi. Allah yi tonŋundi mulla. Limanan kaxu, maxankuto a na galli Allah da. Ke ɲa ni sere su ga na fetu fete ta dole ke ŋa tan, a nan xilla toxo ke ya. Bana fa, i fa xiri tonŋundi, إن الذين, a ti, yara ti, والذين آمنوا, ku yemmu do ku soro be ni ga tonŋundi. وعملوا الصالحات, i yille ɲaana golle sire ɲaŋano. Tonŋundi ye ke kamma. I ga na yille katte, bana to yille ne katte ke Allah. Kun xa ga na yille katte Allah, a na ma, a gemmiye ti manne. A ti, لندخلنهم. O ko Allah, mo ga fonnan cira xuti, ku mumini golle sire ɲaŋano, o gi rondini, kafini komo sirun jaman noxo. O ni kappa komo siru ko ay le xiyaman kotan. Kun komo siru be ni i ga teli tiya dorontaxu ke kaŋa ya gani aljanna. I kappa zumratu salihin, ser sirun kuwa, ser sirun jama. Le xiyama kotan ŋa, ni rondini ken jama ya noxo ŋa. An ga na ɲa wulliŋintan jama noxo ŋa, an ga n jikke lo wulliŋintaxu. Xa an ken baane daga duɲi karami jugun jama noxo ŋa, an ga ta an ken ŋa ken jama bangi noxo ŋa, an ti na ndi a na kite. Idan xa a ti i ga ni wundu, i ga na yille katiya, mumini golli sirɲaŋano ku, i ni wundu ni, i ga kafini sar siru quoi. A gari ku be ni aljanna gi duku, i ga tele ro ken ŋa. Har na ken ɲa, o ga gilli ku ɲa ya. Talla tunka xu ŋa da doronta xu a da horoma. Bo ken bire ŋa simmana lere ke kiɲe. O na sigi ke aye, inshallah. Ke be ga koŋi sawaba ɲa gani a giri, Allah ya ma giro ya. Futundu be ni garin kita, naxasinte ɲa ni futundini. Allah ga na danginda ŋa futundu ku. Ken bire katto garin xaranŋe ke, o axini be ni o di ga ɲi yere, o ga xaranŋu ku dabarini. Ndo axinda me kita, al ustaz Abbas Ba. A ɲo maxa debe ke yere. A na Amérique yayi. Liye ke kane wacca na garin xiri téléphone nanti o ga golle su kamma. A fati torombani ino walla écran ɲimme. A ga Amérique. Allah ma foto xode de. O ga miside ke no, o ga xaranŋe be xaran, iyo muku iyo walla. I do e dome, i ti duwa ŋa xada. Yalla ɲaga ŋi xadan, i muru no xama xa xana Allah ɲagi kun xada. A do o remme, a do kisimare Karim ko o remme, ustaz ɲana xa, ɲi xaran Misira, a toxo ŋeni Hamza, a ken na Canada, o di suso ye jokki yenŋa, o ga golle be kamma, yo encourager ne, yi tuyino nanti, o yi dome. Yo ken bire ke yani fube, i da du khalifa xaya, nanti o na duwa ŋi da. هذا وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد. Aywa.